Day tinaliknaw at anong tikarayan. Ti saksi ti panagayat ko kan ka, Nancy. Kasta akmat kan ka, Greg. Awan to ti makalapad iti ayan ayat na. Napudno akmat kan ka. Sapay ko ma. Tag na nayon anapudno tayo titunggal maysa. No siya, masiguradong anapudno akan ka, Greg. Ure siya. Awan to ti makarakrak iti panagayat ko kan ka. Sapay ko ma, tapudno ti karing karita, Greg. Isa patak iti batog ko langit. Sika lang ti babae iti biyag ko. Kasta akmat kan ka. Sika laang matilalaki iti biyag ko. Agsin na patata. Ket daytoy akarayan ti saksi iti panagayan ayat ta. Ay na, imbagta na danon kayo dito nga agasawa. Nay, apay ka day kabagays. Naggapuam, takaslan na banog ka. Naggapo ak ije karayan. Nakitak ti anak yo, kanday di agreg. Ay, kababae, no makita ti sabali at hauter aramidon da. Anya ka liter aramidon da ako nam. Agsinsin na labay dakit din ije karayan. Idi kwan, jak amount tinapananda. No makita dagiti tattao, adalakit ti rumswa at chismes. Kahit ayan nagiti dwa ipag. Pinagawin mo kumandi ka anak ama, hindi nakita mida. Wen nga rod Jak nga rod amuno sa dinon tinapananda. Nagpukaw damot ije kasuppukan. Sinalbag, mangibabain. Makasangpet tulang na dyan, Nancy. May mayat no pagasawaan tayo idan. Saan katakas din agsinsin-narak da iti igid ti karayan. May mayat to, may nagagtrabaho. Tapno may sagana itinasaya at amasakbayan ti bangunan ta a pamilya. Sa dino ti pagtrabawan. Ijay ko ma-abroad. Awan ngamin aasinsuan dito'y away apag nanaadan tayo. Saan kan to nga tamang lipat no makadanon ka ija abron? Iti ka man. Saan ka malipatan? Agbati aklatan dito'y away. Naginanos tapay lang Tapno sumaya at ti masakbayan tayo. Kanayon kan to nga rod nga umawag, ha? Uy, ikarik. Kanayon tanto nga ag-video call. Agawid ta nga roden. Sa dino tinapnapanam, napan ka nagipagsuksuppok iti lalaki. Tatang, anya anak ipagsupsupok. Napan kami lang nagpasyar ka ni Greg ija igit ti karayan. Nagalasakitan ti babae ako muyog iti lalaki ang mapanidya karayan. Awan dakas ngay naramid mi, tatang. Adala ang nagsaritaan mi, may papan iti masakbayan mi. Awanan ti adu arason. Ibagam iti dayjay ang lalaki. Ta umulinan dito balay. Tano saan magret ko titengad na. Kaya't ni Greg nga isaganaan tinasayat ang masakbayan ti bangunan mi a pamilya, tatang. Basta ibagam adumanon dan. Tano saan pagbabaw yan dati aramidak iti dayjay a pamilya. Abagam, tao may da dito balay akadwana na iti dadakal na. Tatang, Agunay ka na, no di mo kaya't asikat ipagdasalan ti pungtot ka. apay nga agpungtot ka laadagos. Kunamat ti anak mo nga awan ti dakas ngay naramid da. Ubing pay ti anak ta, tapno makiasawan. May sakamad. Kasanunod na nakakita ka dakwada itinapanda simsimpukan. Ad-ad da ka di apat tiyem ti sabali a tao, ngam ti anak mo. Di nakisuro, tamok tar aramidag. Ubing ko nam kanipay. Kat amunan ti magsinarak kan magsinupok. Ad dala siguro nagsaritaan damet Saan ka man na konsentidor? Tsak kayat ti maibabain. Isa pagkalaysanan ida tapno aman rumswa sa uti tao. Lakay, para kanyak. Ubing pay ang makiasawa ti anak ta. Dahil ko nakakaon, saanan nga ubing, ta makisinsinarakan. Just kikit day, saan ka man na kontrabida? Hello Nancy, nakawag ka mat? agpungpungtot ni tatang. Umay kayong kano umulin. Apay, anyat makagapo ang nagpungtat.
Ada na kay danon ka ni tata ang anapan ta kano iti kasupukan. Anya? Asino ti salawasaw anang ibaga iti kasta ka ni tatang mo? Diyak man amo. Kunana ano di kayo kano may katsyak ti pagdasalan ti pungtot na. Sige nga ron, tayo baga kada tatang amapan kami dita. Urayan da kami na. Ita ka din tiyo umayo. Wen, tama nga no pagdasalan da ka iti pungtot na ako na. Anya ti ginagara dagiti pamilya, kan kabagyan da Greg iti balayo, sis. Tinulag dan ti kalay sami, sis. Kalaysa ko na? Saan ka di nga imbagam idi ama bayag pa iti panagkalay sayo? Diyak man amo. No asino tinangibaga ka ni tatang anapan kami kano iti supok ka ni Greg. Iso nga impapilit na nga agkalay sa kami kanot. Imbes nga awan pa'y plano yung kalaysa. May sakan to nga abay ha. Mapadasak maten ti agabay. Iti pa'y kalaysa ti best friend ko. Imbagta na sabat kayo, nana. Madamag ko man. Mamati kayo ka, di iti naidanon kada kayo may papan kada Nancy kan Greg. Amok ti kababalin ti anak ko, balasang ko. Amumatan dito'y away tayo. No adda maiwaras at chismes, kat isulaang ti sarsaritaan da. Agkalaysada kat nga rod adi na oras. Ano siya kumati masurot? Saan kumapahay? Taubing dapay mat. Oray ni Nancy, nana. Kunana ano mabalin, kat itantanda pa'y kumati kalaysada. Naturay ngamin ni tatam nga ador. Ipapilit na ti kayat na. Ay, di na kano kayat ti maibabain. Kapilitan nga rod nga agkalaysada. Taday ta ti kayat ni Tata Ador, nana. Tinulag yung matgayam ti kalay sa dananse. Apay adidak pa inayaban idi nagsasarita kayo kabagis. Isudamot alalaki ti ad-adda ang nagsasarita, kabagis. Inayaban da kumamot ata nagdengegak mat. Sana bale. Tano agkalay sada, adda kan tumot. Nasaya at mat nagkalay sa adan. Tapno di da katagsinsinara ki karayan. Adumot kit di ti mapmapan di taigid ti karayan. Taasinag tayo kat ngarod iti karayan. Huwan mat kit di Mayat ngamin ka, ti agyan iti sirok ti kaykayo, iti igid ti karayan. Mabalin ka di, kabayatan ti panangan dagiti tattao. Kat intaman ang picture ija igit ti karayan nga ayuyang ta naka-wedding gown na. Wen na, tapno da remembrance ta. Ijay karayan ti saksi ti ayan-ayat na. Napintas to lakit di akitaan ti ladawan ta. Inda nga roden, tapno makasublita adagos. Sinyasak ti may sakadagiti kasinsin ko. Tao may nataalaan iti ladawan. Wan, tapno ada iprint ko aladawan ta. Ala, magnaka nga roden. Tay gamap ti gayadan ti gawon mo. Napanan nga tandag iti nobyo kan nobya. Awan damot dan. Mambiit dalaang kano, nana. Mapandalaang agpicture ija igid ti karayan. Ikan tayo ida iti privacy. Sapay nagado a tao dito Pimanaw dakit din. Agsublida matlaang adagos, nana. Ay, unay ka, ti panangayat da mapan iti igit ti karayanan na ya. O, kitaan nyo. Aday tadan ni, Ay. Sumungad dan. Mabiit da kunakmat ngamin, nana. Napandala nagpicture. Nancy, naragsak ka di matlaan. Basta da kay ti sibay ko. Naragsaka, Greg. Kaya't ka nga ikan iti naranyag amasakbayan. Patuluyak to ti mapan iti abroad. Saan ka di may mayat no dito'y talangan away? Agbiag taon na ulimag ka naragsak dito'y away. Iti panagyan ko iti apagbiit iti syudad. Mayat ti biag ijay. Kaya't ko maadaan tayo iti dakkel abalay kadag iti agbalintungan nakta. No day tati ko nam, agano sak nga aguray dito'y away. Agsakripisyo ta para iti pamilya ta. Kaya't kung iparik na kada kayo, ken iti anak ta, tikas labiyag iti syudad.
Nabiit kayo pailangan nagkalaysa? Yang pinalubosam ti asawam nga agapro? Idi pa'y nga rapaap na ti makapan ija abron. Tadagayam na nga imuna ijay. Diya imbagam idi akatrabahuan na ijay syudad. Wen, ada ka no agur uray at trabaho na ijay. Ay, bumaknang kayo nga rod no kastaa. Di tay pailaan mo Saan nga mo no mayat ti matumpungan na at trabaho ijay? Kat idaw dawat tayo, amayat to kuma. Day tati kanayon ko nga ikarkararag. Kanayon matkit di nga umawag Ag video call kami no awan trabaho na. Kat, anya ka no ti trabaho na ijay? Tumultulong ka no iti kusina iti dakkala restaurant. Pinoy ka no matibos na ijay. No nalaing, ada posibilidad na nga agbalintumot as chef iti kusina. Madlaw ko, kat nalaka ka makasuro, kadagiti luto iti kusina. Pagismak ngamin ti agluto, boss. Ada plano ka mangibangon iti negosyo kaya pagilian tayo. Sika ti may sa kadagiti alaek ang mangimanihari jay. Pakaidayawak no agtalag kayo kanyak, boss. Ti kinagaget, ken kinasingpat, ti pangibasarak, iti pagbalinak akatalag ko. Uray di adal, no saan ang mapagtalkan? Saan ko atalkan? Jack sayangan day ta panagtalakyo, boss. Agsursuro ka na laing. Tano matuloy, si kanto, ti katalag ko ijay. Madlaw ko, kag kanayon mo nga asit gan ni Greg ije restaurant. Dakas ka di, Papa. Italaang amakarik na ak iti kastoy. Ubing unay, maidiligkan ka. Anya ko ma, Papa. Awan dakas na. Ado di ta tinaaddaan iti relasyon, nga uray adayo tinagbaetan ti edad na. Nga madan samat asawa na. Adamot ijay pinas ni asawa na, Papa. Di ka agar-aramid iti saan nga umno. Uray adda asawa na nga. Saan kumit at hagikwaan, Papa? Kayat mo asawan, buludem. Saan na mabalin? Madlaw ko, asaan moten akan ayon nga umawag ti asawam? Adala siguro pa ka kumikuman na, nanang. Apay, sabali ti trabaho na idikan ita, ay isumatla siguro. Umawag tumatla siguro. Ang mga nuliklikan na ti aggastos. Tako na nga agurnong para iti masakbayan ti bangunan mi a pamilya. Ay kat nasaya at nukasta. Ay nungay adda sabali apakakumikuman na. Ha? Anya ti kaya ti asawan. Lipata mo ti imbaga ka anak ko. Ay, mas daawak laeng. Taapay aman manon nga umawag ti asawa mo. Isardeng maramidam tamangantan, Greg. Sige, ma'am. Umuna ka namangan. Saan ang mabalin? Umay kakit din tamangantan. Kababayan ka dagiti daddo mga trabahador. No makisango akin ka, ma'am. Apay ko maakababain, kat siyang ti mangibagbaga. No di ka umay mangan, jakmat nga rod mangan. Sige man langin, ma'am. Kaduaan kayo namangan. Di na ko man awagan iti, ma'am. Awagan naklatan itinagan ko. Ha? Anya, ibagadan to na nga awan respeto. Da kayo ti boss. Ken inauna kayo nga adayong ngam siya. Awagan kayo kit din iti naga nyo, imbis na ma'am. Uray inauna kasaan met amadlaw abakbakata. Kayat ko nga awagan nak itinagan ko. Saan kat amam? Anya? Ibagadan tupay nga awan respeto. Sikat ti boss. Ken inauna kayo nga adayong ngam siya. Awagan kay kit din itinagan nyo, imbis a ma'am. Uray inauna kasaan met amadlaw abakbakata. Kayat ko nga awagan nak itinagan ko. Saan kat amam? Pangasiyo ko, ma'am. Jakayat nga dama ibaga ti katrabahwak. Ken amang numangag ni sir. Okay,
Tapno di mo mat ko na. No adda dumdumngag. Mabaling nga awagan nak iti ma'am. Ngam no dudwa talang. Awagan nak iti Cora. Padasag ma'am. Saan mo ang padasan? Aramidam, taday ti kayat ko. Pakaragsa ka, no awagan nak, itinagan ko. Adda ka dito sirok ti kayo, iti igit ti karayan, sis. Mailiw ako ni ti asawa. Apay nga taman manon nga umawag. Awan ka di imbaga na. Sakbay aman manon nga umawag. Timat kit di imbaga na. Nangina ka ti bayad no umawag. Kaya't na ka ti agimpan. Oh, matlagayam. Awan nga rot pagdanagam. Iliw ti mariknak. Saan pa nagduwa-duwa? Iliw-liwag mo day nga iliw. Amumot nga awan ti agas ang magata nga pangikat iti iliw. Hadakan ka amang iliw-liwag. Adda kang maliyo. Apay a pinalubusan nyo ni Greg anapan iti abroad kat nabibiit da pa'y ni Nancy. Kayat na nga isaganaan iti nasayahat ang masakbayan ti pamilyana. Apay ko maaparitak, kabagis. Imbag ano din na isukat ni Nancy iti sabali a babae. Saan mat siguro? Imbaga na mat atarigagayan na tinasayahat ang masakbayan ti pamilyana. Makita, no pumudno a sumaya at mutlaang ti masakbayan da. Ngam no isukat na ni Nancy, naspak ti raya-raya kunada. No di mo imbaga, anakitam ida anapan iti kasupukan. Adayo ko maapinilit ni Ador ida a pinagkalaysa. Ni, agpay sumot ang nakita kida. Adaken ka amang sungbat, nupod no wenno saan ti ibagbagam, kabagis. Ti imbaga ni Nancy, kat awan madi nga inaramid da. Kamalisamot ti panang dagdag mo kada Nancy kan Greg ang nagkalaysa. Apay ko makamali. Reputasyon ti pamilya tayo tinapatay. Ngamadlaw ko analiday ni Nancy. Gapu iti panagin na dayuda nga agasawa. Saan ko mat ngayon baga, amapan ija abroad ti lokaw. Arapaap na ti agabrod. Sada agkalay sa kuma no sumangpet. Di mo man ikalintigan nida. Hostolay, tinaramid kaw. Di mo ka di amutay kunada. At ti mangibilang nga isukat masirib. Ad-adda nga adu ti aramid na asungani. Di ka man na bakbakatan. Anya sungani nga ibagbagamay. Ulitek nga ibagakan ka. Saan mo asulisugan ni Greg? Adaan iti asawa diya tao. Saan kayo kumaatubang iti pagragsakak, papa? Diyo ka di kayat nagragsakak man? Pagaragsakam ka di, timang perdi iti pamilya ti akin pamilya. Papa, itala ang amakariknaak iti kastoy. Di na kumamit paritan. Awan serbi ti biyag kanyak numapukaw ko ni Greg. Musika ti adda asawa na. Kadagawan ti sabali ti asawa. Anyamot nga ti marignam. Kasano ko mga amok kat awan mat nga rod asawa. Hello, Greg. Apay aman mano ka matan nga umawag. Pasensya ka na. Saan ka di nga imbaga anangina ti load dito yan mi? Kaya't ko ti agimpad. Ipawit ko kan katoy na ornong ko. Tamang ipatakder ka iti balay ta. Mailiwak nga min mabayag adi ka umawag. Mailiwag man. Ang aganos ta pa'y pasit. Isursuro nok namin ti may sa atal-tal kan ni boss. Isursuro? Saan mo ka di pa'y nga mo ti trabahom dita? Isursuro na no kasano ti mangimanihar iti restaurant. Mangibangon kano iti restaurant dita Pinas. Ket siya kano ti mangimanihar. Kasta ka di? Iso aman mano ka nga umawag? Wen. Sige. Adapay kano aramidin mi. I love you. Bye. I love you too. Bye. Asin na di inawagan. Naragsak kayo mat ang nagsarsarita.
Ti pamilya ka na panawak ni Pinas. Imbagak nga ipawit ko tinaurnong ko. Kayat mo ka di anayunak ti ipawit mo? Ta ibawas na yun to iti sweldo? Mabalin, ma'am? Kasapulang ti pamilya ti kwarta. Mabalin basta sika. Amin nga ibagam kanya, aramitak. Kasta ti kinapatag mo kanya. Thank you, ma'am. Ibawas yung tulatan iti sweldok. Areglado, basta sika. Kasla loan mo kanya, salary deduction. Sikapay lang ti makamu iti negosyo, iha. Tamapanak pa, ijay Pinas. Papanay nyo ijay Pinas, papa? Inakitaan ti maipatak deri ijay a restaurant. Mabayag kayo ka di ijay? Depende. No adda-adda gusti bidder a kontraktor. Dayta ka di ti ibagbagam ani Greg to ti talkam ijay, papa? Kasta nga rod. Makita kat mapagtalkan ni Greg. Isunto ti mang supervise kadagiti pada na trabahador. Mabalinak tumat amapan ijay, papa. Anya, asino nga iti mang kita iti restaurant nga iman manihar mo ditoy. Agrum-grumwat kamay. Papanam, Inakirwartin pawit ni Greg a kwarta, tatang. pinawitan na ka? Saan ka diyan nabayaga saan na nagpawit? Inurnong na, tapagpatakder mi kano iti balay, tatang. Kaano kaya ang agpatak na rin ti balay? Iti kabiitan kano a panawan. Mangkita kayon iti kadwayo at trabahador a mga ramid. Imbaga na kaday no kasano kadakal ti maaramid? Wen, tatang, imbaga na ada kayo kano ti makaam mo. Tanalaing kayo kano nga agipatakder iti konkreto a balay. Wala, kaya sukat nga ron ti trabaho. Imbag ta na sabat ka kabagis. Nakitak mo tarim ordinanse. Napanan na ka de. Mapanan sa kano irwar ti impaw iti asawa na akwarta. Anya, kwarta. Ay, mabalin ka dito umay to umutang kabagis. Saan ko amay nakaman iti kwarta danansi kabagis. Iso ti kasarita maipapan iti dayta. Mabayag pa nga ta ile. Saan ko nga ammo? Nalabit no adagatangan na. Ay, umayak tuman nga rod sakbay ti pangal daw. Ta umayak makipangal daw. Makitsindamot siguro ni Nancy. Sige latta. Umay kanto latta kabagis. Kaduan nakman ngagpasyar, Greg. Awan ngamin kaduang. Kasanong ti trabaho iti restaurant, ma'am? Adda nang italkat. Di mo pagdanagan ti trabaho dito eh. Kababain, ma'am. Apay ko makakababain. Kitsyak mat abos ti mga ibagbaga. Ala, ingkakit di agpulasan, takaduan na kagpasyar. Inta pa'y ag-shopping. Anya, sigurado asyak to amin ti pagbitbitan, nag-shopping ka. Inka pa'y agpulas. Naka-uniform ka ngamin iti uniform ti trabahador iti restaurant. Sana mabalin na kastoy kon, ma'am? Saan ang mabalin? Ala, ingkakit din agpulas na urayan ka. Nasayata dakan basang. Ada ka di bagayo, auntie? Ay, pautangan nakman kit di ti kwartam. Ta pagpatarimaan ko iti kusina mi. Agtad-tad ngamin no agtudo. Kasano nga ipautang ko kan ka? Kat bilin ni Greg a gumatangak iti materyales para iti balay, auntie. Agpaaramid ka iti balayo kunam. Wen, auntie, kaduanak ni tatang agumatang iti materyales inton bigat. Imbag ni tatang, tamo na ti i-order na ang masapsapol para iti panagbalay mi. Kunak no da mautang ko ken ka. Taing kakit nga rod inruar timpawit ni Greg. Pasensya na, auntie. Pagbalay mi matimpaw it na. Da kayong matimasabat ko, nana. Nakamisuot kayo, mat. Napanak man di tabalay da kabagis. Umutang ako maiti kwarta ni Nancy. Ngam saan mo't ngagpautang. Anda siguro pangaramatan na iti kwartada, ah. Imut kit di Italaang nga umutang ak ng pinaay nakpay.
Nasauna ngamin kanya nga da plano ni Greg nga agpatakder iti balayda, nana. Iso ano iso? Nagkidawak laang mo, numayat da. No madida, anya nga rod nga, iti maramida. Alang nga rod, mapanak man mo't ita balayda, nana. Agpaaramid ka mo't gaya man iti balayo. Wen, imbag ti balay. Tapno saan ko ang magastos timpawit ni Greg. Umut-utang mo't kan kanina na Sonya iti kwarta. Ada pangaramatak itimpawit ni Greg. Saan anong bangay pautang ko? Kasano nga taday tatadi na mo't maawatan. Nakamisuot anasabat ko itay. Diyak man amoy ti dedya nga ikit ko. Saan ang makaaw-awat? Alangan nga ipautang ko. Apag patarimaan na iti kusina na. Kat aramatak mat nga ron. Adayo ka diti papananta. Tanaglugan ta pa iti train, ma'am. Mapan ka ipasyar iti napintas aparke dito'y Taiwan. Jack pa napnapan iti daduma aparke dito'y Taiwan, ma'am. Isu nga rod ang mapan ka ipasyar. Ti kayat ko apapanan. Kat ijay Taruco National Park. Anyat pangayatan nyo ijay, ma'am. Dinakawagan iti mam dito'y. Tawan tamat ijay restaurant. Ang mga numay galis ti dilak kat maawagan kayo tinagan nyo. Noad tayo ijay restaurant, ma'am. Maan ano ko ma? Kaawatan nga agayam ta, nukas ta. Unay kadagitan ang marble adalan. Nagngangatong akikid adalan. O agan nagkat, nagalis a talaga. Sa balimot nga mintikit kita ang mga numatinag ka. Narwama ko ni away, ma'am. Nairwama ka magmag na iti akikid adalan. Ngam adayo tikit kita ang mga no agkibaltang tasangkam kat matinag ka. Anya ka tamatinagan, ma'am. Alak man ti cellphone ko. Tapikturak dagiti napipintas abuya. Tinangato arangkis. Ken ti Marbel. Dita ka pa lang, ma'am. Oops. Apayan. Agkutimot ang tidaga. Ay, sus. Aging ginadsamad. Ha? Umay ka dito, itakumpad ta iti kayo. May galisak! Malmalpas mo't gaya man ti balayo, sis. Di pa'y nalpas. Ngam na ibusan ti kwartak. Nanginamat gayam ti maaramat a pagbalay. Kasta ka di? Saan lang materialis ti paggastusan. Pati pagtangdan kadagiti agaramid kan aminan. Sa bagay, nangina titangdan ti agpaaramid iti balay. Dahil tatidak kala naggastusa. Naibusan amin ngayon pawit ni Greg. Saan pa'y anapalitadaan ti unag kanruat. Greg! Diyos ko, natinag ni Greg iti naunag adaras. Masapol ngayon nakag-report ka dagiti masaknan. Tapno ma-rescue da ni Greg. Sapay ko mata si Bibi Agpay. Sapay nagado ti Marbal iti nakatinagan na. Si Bibi Agpay nga ta. Greg! Diyos ko, natinag ni Greg iti daras. Masapol ngayon nakag-report ka dagiti masaknan. Tapno ma-rescue da ni Greg. Sapay ko mata si Bibi Agpay. Sapay nagado ang Marbal iti nakatinagan na. Si Bibi Agpay nga ta. Hello, Iha. Kumusta mo ti restaurant dita? Anak, dito'y Taruco National Park, Papa. Natinag ni Greg iti daras, dito'y igit ti kalsada. Anya? Apayan napan kayo dita? Kat na nga to dagiti deraas dita. Kalata naging ginat itay, Papa. Naigalis ti takan ng kat natinag. Anya? Kat in-report mo ka din iti masaknan. Kasano no awanan biag na? Sana mabalin, Papa. Itala nga nagpa-share kami. Kastoy pa'y tinapasamagkan ko, ana. Oh, awan lati di kar aramidan. Sapay kuma, tasan ang nagrabyan. Oh, Nancy, apay adi ka makaid na.
Kan, apay nga inapot mo ti barukong mo. Diyak nga ron maawatan, nanang. Nadagsan kan ang kabakaba ti barukong ko. Amangan mo't no addan sakit mo. Ay, ingka agpakita iti doktor. Apay ani Greg adagos tinalagip ko, nanang. Apay ngay. Amangan no iliw mo daytan iti asawam. Kasta nga ta, nanang. Anya pay ngay no di kasta. Iso siguro ti kanayon nga adda di ta panunot mo. Manipod nagpawit. Saanan nga'y mauawag. Umawag to siguro. No adda manen maurnong na. Manu alawasan. Ngamawan pa'y lang ang puot ni Greg, Papa. Nagado asugat na. Nagdakkel pa iti sugat ti ulo na. Kasano da ito yan? Kasano nga ipakamuta ka dagiti pamilya na? Kuna ti doktor nga awan kanumot tinadangran iti utak na. Ngamapay adi mo ila makapuutan. No kasta, maya ti resulta ti CT scan. Wan, Papa. Na x-ray kan na ultrasound ti agduduma apaset ti bagina. Nagararamid ka iti parikot. Apay ngamin anapan kayo ijay. Kadelikado ijay. Saan kumaan natin no saan anagginkinid, Papa? No saan kayo anapan ni Jay? Saan kumaan natin uray nagginginad? Apay analiday ka. Nakatapaya ka pa'y dito'y papag ti arubayan nyo. Nang lipatan ti asawa. Di na ko nauawagan. Sikan ati umawag, nukas jay, adi nakaawagan. Saan ko pulos ang maawagan? Agpawit ko man. Tapno malpasan ti balay mi. Agpaw ito, matla siguro, Ay, wan gayam, ada ibagak. Ang mga no pumanawak pa'y dito'y away tayo. Ha? Tapay. Inawis naktigayam ko. Agkasapulan da ka no iti serbedora iti restaurant. Kasta ka di. Awan nga rudan ti gayam ko dito'y away. Pasare agawid akmat laeng, Sa anak mat nga agnaad ijay. Inaklag trabaho. Nabayag basitan dito'y ICU ni Greg. Apay adimat lang makapuutan. Iha, kasanong ti pasyente? Saan ka di pa'y nakapuot? Kagap-gap po ti doktor dito'y, Papa. Kunada ang makapuot tumot lang. Tamayat kanumat dagiti resulta ti amin a laboratory na. Kung na jay doktor ang nasabat ko, posible ka no amnesia ti pasyente. Ma-amnesia ko na yo, Papa. Saan mo't kaya sigurado? Depende dahi tayo itong makapuot. No dapay lang lagip na itinapalabas. Nasaysaya at matgit din makalipat. Tapno saanin nga agsubli iti pamilyana. Apay adi ka ang tagariya. Naamiris mo ka di? Ano saan kayo anapan iji aparke? Kat awan da ito'y aparekot? Imbag tanagawid ka man. Iji ospital ti kanayon ngayan mo. Impyar ko pa iti nurse ni Greg, Papa. Nakisarita akitaan na pa'y kabayatan ti kawan ko. Adan sa bali apaka kumikumam. Saan na natin negosyo? Jakmat nga rod ang mo akas jay ti mapasamak, Papa. Imbis nga iso ti talkak amangi daulo kadagiti trabahador iti bangunak a negosyo jay Pinas. Kasto'y butan tinapasamak. Barang maimbagan tumatlaang Papa. No di pa'y lamaimbagan. Remedyok nga ipakamo kadagiti pamilya na ije Pilipinas. Pangasim, Papa. Umimbag tumatlaang ni Greg. Saan nyo pa'y nga ipakaam mo? Ni Greg, nagkutitiima na. Greg, mangmangagnak ka di. Nagmulakan. Ming-ming-mingan nag. Pindutag ti basa. Tapno umay ti nurse. Sino ka?
Ayan ko. Agyaman, nakapuot ka matlangan. Arakupan ka man. Sino ka? Apay ngayon narakop na ka. Siya ti asawam, Greg. Nabayag anak ko matos ka. Ita, nakapuot kan. Asawa? Narakop na ka. Kasla matanda na nga dan nangarakop kanya ka. Ngam, saan akas kan ka ti bagina? Di ka di mailiw kanyak. Tadinak mat arakupan, Greg. Greg, tinagan ko. Anya tinagan mo. Siyak ni korang asawam. Kasla malagip ko. Ti sigod anang harakop kanya ka. Kasla tindog tibok na. Ngam sika. Kasla pukis ti lalaki ti pukis mo. Kasano ko mga asawa ka. Ni apay, saan mo kada apalpasan day tabalayo? Pimasyar kagayam dito'y away tayo. Insardan ko, taawanan busbusak. Nang lipat anamin pinsan ni Greg. Sumagmamano abulan nga awanak. Di pa'y kadi mawakan ka? Kung saan na nagpahuit? Saan nga ron? Kayat ko tiyag trabaho. Tapno ada pang lepas ko iti balay mi. Apag iso. Tagkasapulan ti ayan ko a restaurant iti servidora. O may kalaangan iti syudad atag trabaho ka ka servidora. Umayak nga ron. Tapno maadda anak mat iti trabaho. Barang makaurnungak iti igatang ko iti semento apang lepas iti balay mi. Kunan ni Nancy, asumurot ka no kanili sa ijay syudad. Tagkasapulan ka no ti boss na iti may sapay a servidora. Ay, naalas a kitaan at yada asawa na kat agserrak ka serbidora. Sayang mat. No saan amalpas jay balayda. Sinalbag tumat na dya Greg. Apay ngaya di mo't la umawagan. Di mo't lagpawitan tapno malpas ko man ti balayda. Ador, saan nga ta? Nga addadakas anapasamak kan kuana. Nabayag basitan adi imawag. Napanan ka din ni Nancy Bayaw. Dinamag mo kumakan ko anay, di nakitam. Adayuda ngamin idinakitak idakan ni Lisa, Bayaw. No interesado ka ang mga mono na panan na, inkadamagan kan kuana. Adayo nga rod idinakitak. Kasano ko maadamagak ngay? Damaga minton sumangpad. Apay aya, asip-siputam ni Nancy. Dinamag ko laang mat. Saan ko mo't asip-siputan, Bayaw? Manawan ka pa'y, tada importante nga ramidag. Suplado alakay. Inakat ka no surutan ang tainakdamagan. No damagan ti chismo sa akabagis mo no napanan ni Nancy. Saan mo nga ibagbagaan na pa nagsirag? Dinamag nakadikan ka. Wan, ang imbaga ka ni Nancy ti pagdamagan na no napanan na. Saan ka ngagbindot na mangibagakin ko na anapan nagsirag ni Nancy, ha? Unay lakat ni Sonia. Adala makita na. Ay, umandar matan ti kinachismusa na. Amakan na dasiding iti murdong ti dila na di akabagis mo. Na, anya ti connection ti siding iti kinachismusa na. Gatel, ti dila na. Saan ang makaid na no awan ichismis na. Imbaga ti doktor, adandani ka kanun rumwar. Romwar, sa dino ti pagawidak. Awan malagip ko. Kuna ti doktor, aga po iti aksidente. Nalipatam tinapalabas mo. Inino to kanu nga agsubli. Apay nga do ti piglat iti bagik. Anyat napasamak. Natinag ka iti daraas, idi nagingginad. Natinagak iti daraas. Wan, imbag ata daak akadwam. Nagpaarayat na kadag iti masaknan. Inyag kan binantayan ka dito ospital.
nabayag akon ditoy. Wan, naimbagan pa yan adagiti sugat mo. Unak no saan mon amalasatan. Tanabayag ako matos ka. Hello, Iha. Nakaawag ka man. Kumusta ti pasyente? Nakapuotan ni Greg, Papa. Naamnesia nga agpaiso. Imbagak asyak ti asawa na. Anya? Imbagam nga asawam? Mauyong ka kadi. Please, Papa. Italaang agragsakak. Saan ka kumamot atubang? Kat, anya ita ti planom. Agawid kami ijay balay no pagawidanan ti doktor, Papa. Ngam di nakto pabasulan no agsubli ti lagip na kat panawan na ka. Saan aday ta ti panunutak ita, Papa? Mabayag pa'y ama pasamak dayta. Anya? Mabalinta ka nun ti agang with Greg. Agsublitan to ka no para iti follow-up check-up mo. Sa dino ti pagawidan ta. Awan malagip ko. Kasano nagbalin nga asawak daytoy a tao. Awagak ti driver ta umay natasukunan dito ospital. Oo, api ka di ama ikulkulang ka. Pilpilitak alagi pun tinapalabas. Ngam awan malagip ko. Kasano ti panagasawa ta? Saan ka kuman nga agpanunot pa'y? Kuna ti doktor asumakit ti ulom no pilitam tagpanunot. Nupod nung asawak daytoy. Apay ano mabalin ket jak kayat ti sumurot kan kuana. Ang papanak ko ma. Ket awan malagip ko. Ada ijero ti driver amang sukon ka data. Ala, umay ka. Rumwartan. O sige, rumwartan itilugan. Tamapantan di tabalay. Daytoy ti balayo. Balay tayo, Greg. Saan ka kumangagbabain? Ibilang mo abukod mo abalay daytoy. Asino ka di ti kadwata di ta abalay. Ni Papa, kandag iti katulong. Katulong. Ada katulong ditoy. Umunag takit yan. Awan ti adupay asalutsod. Ala, umunagtan, taagid da kay ti kwarto. Amang ano, agsakit man ti ulong. Nasingpet daytoy a babae. Ang apay nga awan ti sumgaradot-dot ko kan kuana. Agpaiso ka di ti ibagbaga nga asawak. Iha, nangipanam iti pasyente. Apay adito'y balay tinangisang patam. Please, Papa. Saan ka di ang nagsaritaan tanday to eh? Saan arumbang tinaramid mo? Iti kumadagos na tinangipanam kan kuana. Kaya't yu ka di nga aglidayak, Papa. Saan kumaada kayo timangtid iti pagladingitak, Papa? Basta, agyan dito'y ni Greg. Nangag ko ti saritaan dagiti dua. Nalipatan ti babae nga inrikap ti ridaw iti rimwar. Iso anangag ko ti nagsaritaan da. Pudno ti atap ko. Asaan ko nga asawa day ta babae. Hanggang apay nga asikasunak. Hanggang... apay adyak amu ti papanak. Nanggag ko ti saritaan dagiti dua. Nalipatan ti babae nga inrikap ti ridaw iti rimwar. Iso nanggag ko ti nagsaritaan da. Pudno ti atap ko. Asaan kong asawa day ta babae. Ngem, apay nga asikasunak. Jak amo ti papanak. Agpamarangak nga awan tinanggag ko. Ajak pa'y amo tinapasamak. Dito iti pagdagusan, nagiti serbedora, dito restaurant. Anong san tayo ata may dyan nalipit? Kalpasan ang maurnos ta dagiti gargaret ta. Mapanta ka di iti boss ako nam. Wana, tapno ibaga na, no kaano ka amang rugi iti trabaho. Sigurado nga ta nga alaan na kakaserbidora. Sigurado. Tainyawag ko kunkwana. Akadwakan nga aplikante. Inta nga rodan, tapno makasarita ta ti boss. Alaang basi ti foundation ko.
Tag make up ka pa'y mata. Tapno napintas ka sumango ka dakwada. Agbaliw ka di pa iti itsurak no ag foundation ha. Isumat lang. Napintas ka makit di Tas kalabalasang. Saan amadlaw nga adda asawam? Nasa unigre. Nga atidug ka no ti buok na tinangarakop kan kuanay ti. Idinto ta siya. Kat kasla pukis ti lalaki ti pukis ko. Paatidug ak ti buok ko. Tapno di na kunain ang sabaliak. Iha. Apay apusipos ka apusipos iti sango ti dakkel sarmeng. Kwa papa. Masapol nga agpaseksi ak. Tapay. Ay na, sipod ubing ka. Talaga nalukmag kan. Tanalaing ka amangan. Kaslagilingan detangiwat mo. Kanayon ngagngat-ngatingat. Apay, kalding ngagngat-ngatingat. Manipod ubing ka. Nasustansya dagiti ipapaunag mo. Iswan alukmag ka. Ay, basta. Agpaseksi ak. Tapno saan ang madismaya ni Greg kanya. Anya? Kasanon, no agsubli ti lagip na. Madlaw ko kat ininot nga agsubli ti laing mga agluto manan. Kaya't ko asika ti talkak, ijay Pinas. Agyamanak, sir. Parekot ko lang. Tapay adyak malagip tinapalabas ko. Dumtang to dayta. Inyawag ti kontraktor. Adandani kanon malpas ti pasdak nga ipatpatakdar ko ijay Pinas. Ipatpatakder ko na yun? Apay anay kulang ka. Kaslad da malagip ko. May papan iti ipatakder yo. Saan nalawag iti lagip ko, sir? Nakasagana ka ka din. Tanumalpas ti kun ka restaurant ko ijay Pinas. Sika, timang supervise. Pinas. Anya na ita, Pinas. Pilipinas. Tinagapuha mapagilyan. Ijay iti pangibangunak iti sabali a negosyo. Boyfriend mo ka di dayjay? Kanayon nga umaymangan dito restaurant. Wan, agtrab-trabaho dita asidag ti pasdak. Aglaklako da iti agduduma atela. Kasta ka di? Kukuha ka di tilaklako da? Wano, trabahador di tapasdag ako nam. Trabahador. Ngam no daduma, may destino iti sabali nga ili wano syudad. Nalawa nga ron ti sakupan day ta ang negosyo. No adapay iti sabali nga ili kan syudad. Wan nga rod. Ado, ti pagitil-deliveran da. Di nakakadipay inawis nga agkalaysa. Saan pa'y? Tagor nung kami pa'y. Tapno adamat maornong mi sakbay nga agkalaysa kami. Nabayag basiton ajak makikita nin ang si Kabagis. Si Kapa yung taglablaba dito karayan. Ayan na ka de. At dalain na si kaso na biit. Umay tumatlaan. Anya ngay day tain na si kaso na. Kat pagbiyagan na narigat mat no agigan laang ije balayda. Ay, huwin ang sa dino ngay day ta. Basta, isaganaan na mat ati masakbayan da. Tawan pa'y mat anak da. Nadamag ko mo't asaan kanwaw awagan ti asawa na. Insukat na ka din. Ay nakabagis. Nakaamwam ka di manen iti dayta at chismis. Nakaamuan man nga tan ni Sonya. Asaanin nga awagan ni Greg ti anak ta. Nagandar ka di manan, tiyan da siding timurdong ti dila na. Mas daawak nga rod imbaga na ti kasjay. Kasjay samot na di at chismosa. Maamuan na amin na mapaspasamak, oray saan na akarroba. Adayo mo ti balay na di ti balay. No kasanoan na amuan na Alangan mo't ani Nancy tinangibagakan ko na. Ay, alwadam ti agimbat iti sao, iti kasya klase ti tao, ha? Wen, lakay.
Awan ti imbagbagakken kwa na maipapan kaninan si. Amkak ngamin nga iwaras nan tumanan. Ay, nokas talang ti aramin mo, maarabis ko na itasungaw. Apay ka di ngagpampanunot ka manan. Ah, Amangan no agsakit manan ti ulom. ada nagitibanag ang malagip ko. Ngam, sana nalawag. Saan mo apilitan tapno saan nga agsakit ti ulom? Madanon tulat tatipan nakalagip mo. Mariribo ka nak. Kaya't ko ang malawlawan ti amin ang makitkitak iti tagtagainap ko. Tagtagainap? Saan apod no ti tagtagainap? Kanayon nga da malagip ko. Ngam saan ang nalawag. Kasla tagtagainap adyak maiwaksi. Saan ko man nga agsubsubli ti lagip na? Amangan ket di no pumanaw to. Aging ka ka dito ayan ti trabaho ta? Kat saan mo ang mailiw-liwag ti iliw mo iti asawam? Madanaganak. Amangan no ang damat madi ang napasamak na. Awan mat siguro. Impakam mo ko mat employer na iti embassy No adadakas napasamak na. Wan matkit di makapadanag mat no kastoy asan nga umawag. Diyak mat nga rod makontak. Ni, adda umunag dito restaurant. Inta sabdun. Ijay ka may sa alamisaan. Taijayak mat sa bali alamisaan. Kabalam samot ng timang supervise kadagiti trabahador, Greg. Mabalin siguro, sir. Basta natulnog dagiti trabahador. Awan parikot. Mapanak manan ijay Pilipinas. Kat makaamo kayo pa dito restaurant. Wan, sir. Naawisan na ka ni Cora at tila papapanan nyo. Saan ka nga uman mo ko? Matungpal, sir. Nasaya at sika tidutukak pa dito restaurant. Sika ngamin ti makita ka mapagtalkan. Jack dadailan ti panagtalakyo, sir. Napanin ni Papa iji Pilipinas. Malmalpas na kanon ti pasdak nga impakontrata na. Pilipinas? Taga ijay kanon ni Papam. Napnapan kan ijay? Idi ubi nga. Nga manipod makumikom ni Papa iti negosyo na. Nabayag asaan anap-napan ijay. Itala ka di ang mangibangon ni Papam iti negosyo na ijay? Wan, sapay ko mata makapantantumat ijay. Ijay tanton nga agyan. Apay nga ta, Jack, kaya't akadwa da ito tao. Anya nga ta ti pakasaritaan. Ti kunkuna na nga agasawa kami ka, no? Ay na, imbagta na sabat kabayaw. Adda ka din ni Nancy. Pakasiknaram ayan no addawan no awan ni Nansay. Agdamdamag aklaan mo. Diyak ngamin makitkita. No saan mo ang makita? Saan mo asapulan kanyak? Ta saan ko nga iduldulin ni Nansay? Apay asapulam. Imbagak ayamot nga iduldulin mo. Apay nga raw na sapulam kanyak. Nagiti anak mo tinto na ram. Saan kat ati anak kaw? Hangat. Pimanaw ti suplado. Mabalin la ko mga ibabawi ti kabsat ko tapno maawanan lakit nga rod iti asawa. Suron ko. Impyar ko ti restaurant iti may sa kadag iti matalag at tao. Inta ko magpasyal. Lading itak. Ngam, impyar kanyak ni Sir ti restaurant. Jack, kaya ta madadal ti panagtalag na kanyak. Mapyar matinang italkak. Awan pagdanagam. Intakit din. Awan oras ko ngagpasyar. Mangawis kan iti sabali akadwam no kayat mo ti agpasyar. Kayat mo ka di sa bali a waiter ti kakuyog ko, Greg. Ora sino kadakwada. Di da kan anwan. Masigurado ko dayta. Sinalpag. Awan anyaman na kankwana. No makikuyog akman iti asino man. Mapan ka kadi nagpasyar? Mangbili nak iti kadwan. Wano, sikan ti agpili no asino ti kayat mo akadwa. Saan akon amapan agpasyar? Buisit. Nakita ka naragsak kayo iti kayan ayat mo. Mabayag ka di pa iti panagkalay sayo. Mabiitin
Ngam, numalpas ti kalay sa amin, saan ako ngagtrabaho. Kasta ti kunana. Agtagi balay kan, kasta ka di? Agyana kanulaangan iti balay, tagistura. Wow! Imbag man, tada pagpuunan yung nga gistor. Kat, mangrugi kami pa ilang iti basit nga istor, ah? No lakit di mayat ti istor, mabiit a dumakkel no ado ti aggatang wano parokyano. Iso na laang ta iti purok dati pagyanan mi. Kayat mo asawan. Panawan nak dito'y restaurant nga ayan ti trabaho ta. Sana bali takanayon tanto nga aginawag. Adda kayon, papan? Kaano amang rugi ti negosyo yu ije Pinas? Kaya't kumatimapan ija eh. Mabiitan. Kaya tinton mapanak manen ijay. Dagiti masapsapol iti kusina ti gatangan. Madama ti aramid da kadagiti lamisan. Mapanak tumat ijay inton mapan ni Greg. Duang kami amang imanihar. Umuna ni Greg. Agbati ka pa'y ditoy. Tada ito'y negosyo ditoy, ti manihar mo. Ngam inton adda kayo ditoy. Siyak matimapan ijay Pinas, papa. Nabayag adidak impasyar ijay Pinas. Makitan to. At dahil patakder ko a restaurant ijay Pinas. Kat ijayak mo tinamangalay ti servidora. Kasano ngay numadida, papa? Kasano no napudnuda iti boss da? Madida nga ta. Nga uray ibagak anangat nga to ti itad ko asweldo da. Ne, adan samot iti saag tinagsardeng alugan iti batog da kabagis. Ay, inakman kita ang barang adda pa kairanudan. No, tsaka kamali. Oh, siminto ti diskargada. Kaslaninan si Jem makita ka nakatakter iti ikit. Isulakit de tigin matang iti siminto. Jay pino andarap ti isaruno yung i-deliver, paraw ka. Nay, adaman gaya man materialis siya. Ay na, dandan ni malpasan ti balay mo, Nancy. Imbag ka pa'y. Ay, da kayo matgayam, ante. Ay, umay kayo dito eh. Intayo agmerienda di tabalay. Ada ginatang ko a soft drinks kan naimas at tinapay. Ay na, nagsaya atan basang. Oray may sa tikana ka, nukaskan ka. Ada libre ang merienda ko naman. Ituloy yung apalitadaan ti balay. Tagsubliak pa yung agtrabaho ijay syudad, tatang. Saan mo nga'y bagbagay kita dyan sidingan ti dila na kain kag trabaho, ah? Asino asidingan ti dila na, tatang? Sino pa nga'y no sana ni Sonia at Tarabitab? Mamati kayo at tarabitab ni auntie, tatang? Itinsamot sa nga pulo nga imbagana. Nasayat no, dadwa apod no. Iso nga rod nga'y bagak asidingan ti dila na. Sobra, ti kinatarabitab na. Ay, umayon ni auntie, tatang. Nangagnan samot timbagayo. Iso nga rod nga'y bagak asidingan ti dila na. Ta sobra, ti kinatarabitab na. Umayon ni auntie, tatang. Nangagnan samot timbagayo. Nangag ni sidingan ko nam. Ay, ang gatel nga rod manan at ti dila ti sidingan. Nay, anya di sidingan ako na daw. Ibagayo mamot kanya. Jay man taraken ka nga awanan bain. Kas jay sa kano tinangisit ti sungo na nga aso, uno pusa. Agkakalong ka naw. Kas lasideng tinangisit asungo na. Kas jay kanu tinangisit ti sungo na nga aso uno pusa. Agkakalo. Wan! Ada ka di taraken yo akas jay, auntie? Ay, uwad. Jay may nga aso. Nangisit ti sungo na. Agkakalong. Imbag tadi mo pang oran no masoron ka. Ay na, kaasimot ajay aso uray agkakalong bayaw. Mapanak manan ije Pilipinas. Kat sika manan tinutukak amang kita iti restaurant, Greg. Wen, sir. Mabayag kayo kadi ijay? Depende. Saan ko may baga? Barang makakita ak ijay iti mabaling nga agpaay ka servidora. Adamat siguro, sir. Kaya tibilin ko. Saan wa panawan ti restaurant? Ure awisin na kanikora.
Spoiled ngamin dahil di akora. Matungpal, sir. Kat into nanayas ti amin ije Pilipinas. Agawid ak ditoy. Umay kasukunan. Tasikan timang kita kadagiti kakadwa makro. Kaya tiyosawan, agsubli ak ijay Pinas. Madlaw ko kat si Maranta ka. Ada ka di rumbang ama amor? Imbaga ni Papa madandan ni kanot ipapan ko ijay Pinas. Masapol ako muyugak numapan ka. Umununa ka no. Sumarunukan to. Anyamot ni Papa. Apay asumarunuak pa'y. Awan ka no ti agbati amang kita iti restaurant ditoy. Ha? O sige. Ngam ni, saan kanto amang liplip at ano ada kanto ni Chay? Kasanon, nung malagip ko ti amin, ket saan ko gayam nga asawa daytoy. Nalpasan ti kalay sami. Mapan kami ijay lugar ti asawa, sis. May kawak lakit di iti kaawan mo. Umay kanto matagpasyar ijay lugar ti asawak, ah? Makapasyarak tupay nga tayo jay. Si kaati umay agpasyar ditoy. Uno ijay away tayo ti pagpasyaram. Sapay ko maata mairan nga agpasyar ka ijay. No agpasyarak mo't. Yung kagpasyar ijay lugar tayo, awagan nak. Tapadasak mati agpakada ka ni boss. Sige, kastalangan ti aramidon ta. Tapno maikanta mo't ati gundaway nga aginiliw. Nalpasan ti balay da Nancy. Hanggang di pa'y imawawag ti asawa na. No nakalipatan, lipatin na mo na. Ang mga nodan sa baling asawa na ijabrog. Kasta nga ta. Ay, narigat mo't ahusgaan at agos ni Greg. Ang mga no adamot makagapo. Amo pa'y ngay. Apaya nagbayagan di mo't la umawagan. Anda siguro sa balay na pakakumikuman na. Ang mga no babae mag. Ay, narigat ti agatap adagos, lakay. Kas nakunakon, di tay ammo no anya atalaga tinapasama. Adak manon dito Pilipinas. Adak iti may sa nalatak a restaurant. Mangkita ak no ada maalak nga agbalin a serbidora. Obserbarak ti alisto nga aggunay. Adto iti minubok, sir. Agpili kayo iti kayat yun. Naimas dagiti luto mi ditoy, sir. Nabayag ka din dito'y a restaurant? Medyo matan, sir. Ala, agpili kayo iti kursonada yun. Taala ti order yun. Kabayatan nga agpili-pili ak iti order ko. Ada ko madamagak ka. Anya ka ti dayjay, sir? Nakitam ka din, ti kaipatpatak darapasdag, iti medyo asidag, iti balas iti kalsada. Apay ka ti dayjay apasdag, sir? Napintasan ti balay da Nancy. Impawitan da kadimot laangan kabagis. Ay, jak amo Saan ko adamdamagan? No pinawitan dawan no saan? Awan ka di ti bibiyang mo kadakwada kabagis. Saan mo't akasta? Ang jak kaya ti agbalin aman nakibiyang kabagis. Saan ka di arumbang abiyangam dagiti anak mo kabagis? Adda dagiti rumbang abyangan. Ngem adda met limitasyon na. Mangibangunak iti restaurant iti apasdag. Ket agalak iti crew. Adan to ka kompetensya to'y pagpapaaya ka restaurant, sir? No kayat mo. May sakan to akro ijay. Taingatok ti sweldo. Agpaiso ka dito yung bagayo, sir? Ingato yun ti sweldo? Wen, miss. Mailukat intun umay abulan ti restaurant. Ket may saka kadagiti alaek a serbidora. Ha? May saak nga lain yun, kunayo, sir? Ket no adam amo managaget, ken nadapadas na ka serbidora. Awisan, ta umalis kayo ijay. Sige, sir.
Ngam, ingato yung kadimat ti sweldo da, kas kanya. Wen, basta dantadas na ka servidora. May kayo ag-apply, ijepan na ka opisina ti pasdag. Imbag man ta nakaawid ka manan, anak. Ay nalpasan ti balayo. Agtuloy ka kadipay nga agtrabaho. Ada ka barbaro apasdag iti saan unay nga adayo iti pagpapayak a restaurant, nanang. Apay dahi ta apasdag, ako nam. Manglukat ka no akas restaurant. Alaan na kano akas servidora di akin kukwa. Nayunan na kano ti sweldok nang. Kasano anaam-amom dahi ta akin kukwa, ako nam. Parukyano iti pagpapayak a restaurant. Naira na asyak tinang serbikan kwa na. Imbaga na ang mga wisak kano iti addapadas na akas servidora. Inawis mo kadi dagiti kakaduam a serbedora iti sigod a pagpapaayam. Diyay ladad duma, nanang. Narigat mat no pumanaw kami amin. Pinilik dagiti amok nga alisto nga aggunay. Umadanin ti panakailukat ti restaurant. Adda kayo kumaamin iti umunang aldaw apan nakailukat na. Ada isingasing ko. Tapno maamuan ti adu a tao ti panakailukat ti restaurant, sir. Anya day ta? Ada radio station nga gipatpatalastas iti agduduma a negosyo. Tapno maamuan dagiti tattao ti lokasyon ti maysa a negosyo. Mayat nga agpaiso ti singhasing mo. Ayan day ta radio station. Nalatak ka di day ta radio station. Nalatak, sir. Isu ti pagdengdenggan ti kaaduan. Ala, ibagam no sa dino day ta. Tama panak iti day ta radio station. Inpa-advertise kanugayam ni papatibangunan a restaurant ije Pinas. Mayat no maipa-advertise. Tamaamuan dagiti tattao. Mayat ngagpaiso daytang strategy nga inaramid na. Imbag ta na panunot ni Sir Dayta. No ado ataw ti makamo, adumot ti mapan iti lokasyon nga ayan ti restaurant. Ado ti agbalin a customer. Kasla kayat kumatan ti mapan itchay. Adakan nga, no anya ti ibaga ni Sir. Ngam imbaga na asyak ti baon na ijay. Kidawak adwata nga ibaon na itchay. Sabay kumanta saan nga umanugot ni Sir. Jack kayat akakuyog da ito ya tao. Nadamag kong agtrab-trabaho mo't gayam ni Nancy iti syudad, bayaw. Lakas ka din agtrabaho, ipag. Imbag na dyan, ngam ti manugtugaw di ti away, wano agchismis ngagmalmalam. Ay, awan mo't kit di Awan mauray a piso, no adalaang dito'y away nga awan pakitang danan na. Iso anapan ni Jay, tamapan agurnong iti kwarta, para iti masakbayan na. Inawis na kumamat di anak ko tapno damot trabaho na. At day jay ngagmalmalam ang nakasango iti sarmeng. Imbag ta saan ngagmalmalam, amapan makimarites. Ay na, baligi ti umunang aldaw apan nakailukat ti restaurant. Ado ti tao gay baynangan. Wan nga rod, sir. Makumikum unay dagiti para luto. Nagmalmalam abisi tayo amin. Amom ka day, nga da dinutukak ang nagsaludsod ka dagiti tattao. No nakamwanda iti pan nakailukat ti restaurant. Anya kay tinsong batda, sir? Iti kado radyo anang ipatalastas iti negosyo. Kasta ka di, sir. Mayat nga rod tinsingasing ko. Ket gapo iti dayta, ikan ka iti bonus mo. Agyaman ak unay kada kayo, sir. Aramidek tinamnamaag kapag sayatan ti restaurant. Iswasi ka ti may sa adutukak amang kita iti restaurant, no kasjay a pumanawak. Pumanaw? Papananyo ka di, sir. Kung amin. Adda pa'y negosyo iti sabali a pagilyan. Addan total kek nga umay dito'y amang kita kadagiti para luto dito'y. Kasta ka di, sir. Wen, kat si kanto ti assistant na. Pasaray,
Agyan ka dito'y opisina, no awanak. Kastamod jay umay nga ibaon ko dito. Nay, imbag ta nakaumay ka dito'y away, basang. Nadamag ko, dakkel ka no ti sweldo mi jayan mo. Nakadamagan yung iti dayta, auntie. Ay, nalipat ako, no asino jay nakaibag ah. Ay, ala umamot dyan ako iti trabaho mo. Kasinsin mo mo. Sanda pa'y matngagal-ala iti servidora, auntie. Sa maysa, tilaang adapadas na kas servidora ti inala ni boss. Ay, bagamot nun ang dapadas na tapno alaan da. Nalakalaang mo ti ag servidora. Bayam, auntie. Tano ag hiring da. Ibagak ka ni kasinsin. May mayat no padasan na ti ag servidora iti sabali a restaurant. Tapno adapadas na. Kat nalaka ang makastrak iti ayan ko. Apay nga ibaon mo pa'y laang nga iti sabali a restaurant. Ada ka lang arudon akasinsin na. Kasta nga minti patakaran iti ayan ko a restaurant, auntie. Masapol nga dapay padas na. Tala nga to nga minti sweldo. Iso akas jay. Nancy, matanda nam kadidag iti presyo kada order iti naggapam a restaurant? One sir. Nalaklak ti presyo tayo kada order. Masigurado kung ad-ado ti umay mangan dito'y sir. Agsipod ta sika ti makam mo iti presyo da. Sika ti agaramid iti price list. Nabababasit ngam iti presyo da. One sir. Iti kasta, maguyugoy tayo dagiti tattao nga umay mangan no nalaklak ti presyo tayo. Wen, magustuak amin dagiti singasing mo, Nancy. Ay na, at dala ko maanak ko alalaki, ta ipaasawakan ka. Adan asawak, sir. Ngam binaybay anak. Ay, handakkel ti pukaw na day ta alalaki. No binaybayan na, tikasken ka ama diskarte iti bihag. Umay ka nun ni Papa dito'y, tasikati sumukat ijay Pinas. Makapanak matlangan iti Pinas ang naggapwak no kasta. Maragsakan ka amang panaw kanyak dito'y. Maragsa ka nak. Tabarang agsubli ti lagip ko na makadanaw nak iti Pinas. Saan ka kumaamang liplipat no makadanon kay ijay? Hanggang nagsubli ti lagip ko. Nga dagayam asawak ijay. Kasanon? Anya, mangnamnama ka kadi nga adda asawam ijay? Diyak amo ti isungbat ko iti saludsod mo. Amumat, analipatak amin tinapalabas ko. Ipagnata dagiti papeles mo, tamapan ka ni Ije Pilipinas. Ije kunkunak nga ayan ti restaurant ko. Agyaman ako na sir. No sisyak lang ti baon nyo ijay. Amangan no, diyak pa'y amo ti turturungak ijay sir. Nalipatak kami nang dyan naggapwak. Itamet laeng. Awagak ti gayam ko ije embassy. Tapno mabibiit ama ipagna ti papeles mo. Iti mabiit. Makitak matan tinaggapwak, sir. Itamet laeng. Awagak ti gayam ko ije embassy. Tapno mabibiit ama ipagna ti papeles mo. Iti mabiit. Makitak mo't langin ti pagilya na naggapwak, sir. Nalakalang nga ipagnadagi ti papeles mo. Tayo man ko kadagiti gagayam ko ti embassy kan airport. Italang mariknak ti gagar ko amapan ija Pilipinas, sir. Ket sapay kumata saan mo asayangan ti panagtalak ko kan kaya restaurant apag trabaho ami ija Pilipinas. Ada nasing patababay amang tulong kan kaijay. Hello, gayam. Imbag man ta nakaawag ka? Kayat ko nga'y padamagkan ka. Asabalin a restaurant ti ayan ko ita. Kabarbaro a restaurant dito'y syudad. Apay manaw ka ijay sigod ang nagtrabahuan ta. Nangat nga to nga minti sweldo dito'y. Sa dino ka di dayta? No nangag mo tinay patalastas iti radyo a kabarbaro a restaurant, isuday jay. Kasta ka di? Katala Nasaya atay makar ka. Tako namot anangat nga to ti sweldom dita.
Nadano ng ti papanyo kini Papa iji Pilipinas. Maragsakan na. Tamakapahan ako na di Pinas. Maragsakan ka. Idin to tamalidayanak mat. Apay ko ma. Agragsak kakit di. Tao maduman ng tinegosyo yo ni Papam. Ti kaawan mo to ti paglidayak, Greg. Maikawa kan aglidayak no awan ka dito. Kasta laki damo Ang amin to nagbayag. Makalipat ka matlaang. Apay makalipat ako nang. Ah, Umayak tumat ijay. At datan dito'y Pilipinas. Aglugan ta pa itipas. Sagbay ang makadanon ta iti syudad nga ayan ti restaurant. kasla naglugan ako ni tikas to Ngem jak unay malagip. Talaga ang naglugan ka. Tasaan ka makadanon iti sa bali a pagilyan. No di ka aglugan iti eroplano. Kasla tagtagainep. Alaglagipak. No kaano kan kasano, sir? Ininot to nga agsubli ti lagip mo. Saan mo apilitan? Sapay la ko matagsubli ti lagip ko. Tapno malagip ko ti pamilyak, sir. No kumata malagip mo ti ili kan pamilya ma. Mabalin nga inta sa pula. Ni Greg ti kaduan ni Sir sumungad. Kitaag man ti reaksyon na no makita nak. Nancy. Yam amok ti tinalag ko idi pimanawak dito. Greg. Isu ni Nancy. Isu ti kadwam intun mapanak mana di J Taiwan. Maragsakan na ka makamamukan ka, Nancy. Ming anak. Nga, kasla di nak amam mo. Anya na ito Pudno nga ta di nak mabigbig. Oh, Nancy. Apay ka agtagari. Kaslanas daw ka nakakita ka ni Greg. Kwa, sir. Kunak nga mino iso ti amam mo. Sa bali mat gayam. Mala. Da kayo pa iti makamu dito. Ta importante. Ti inyawag da apapanay. Apay ang kasla di nak amam mo ni Greg. Mailiw ako na ikan ko Kaya't ko nga arakupan. Nga apay akas to Nancy, apay aming mingmingan na. Adarugit itirupak? Awan, Greg. Adala malagip ko nga importante iti biyag ko. Nga, lipatan yun ti amin, sir. Apay makasangit ka. Ada na ibaga ka madi? Ada ka din, madia na pasamakan ka iti napanam, Sir Greg. Apay nadamag mo dayta. Awan, mat. Sige, ado ti tao nga umunag iti restaurant. Inakdamagan ti order da. Dagiti balang asabong iti kabakiran. Isu dagita adda dito'y siya. Dayta asabong ti umuna nga intad kanyak ni Greg. Sabong iti kabakiran. Gumatangak man. Ikabil kunto iti pan naka-opisina ti restaurant nga ayan mi ka ni Greg. Ikabil ko iti flower vase. Kalpasan na. Ikabil ko iti lamisan dito'y pan naka-opisina. Anya dayta? Kasla... anay ko. Anay. Apa yun, Sir Greg? Apa niya inaput mo ti ulom? Kasla dagalata nalagip kong maipapan iti sabong. Ngamsan analawag iti panunot ko. Pangasim man. Ibagam kanyak no niya tinapasamak kan kay tinapanam. Naksidentihak kat na-amnesia kano ko na ti doktor. Iso ka diyan nalipatan na, Greg. Anyat kahit mo sawan. Amunak? Asino ak? Asino dagiti dadakkel ko? Oh, friend, nakaawag ka mat. Itaman pa'y?
ada dito'y ni Greg. Ha? Iso ti katalag ti boss dito'y restaurant. Ngam di na kun mabigbig. Anya? Uy, imposible mo't dayta at di na ka mabigbig. Na-amnesia ka no, sis. Anya ti aramidag. Mailiwak unay kankwana. Ngam, urayag ang mabigbig na kumamahat. Kwa, manggipakita ka kadagiti nakalalagip apasamak. Barang malagip na. Idi nakita na ti sabong ngayon kabil ko iti flower vase. Kuna na nga da malagip na. Ipakita amin ang nakalalagip ang napalabas yung kwa na. Iti kasta, malagip na ka. Paborito na idi ti ginataan a bisukol. Irwar ko man to'y inlutok. Ayabak, taagsango kami amangan. Ikabil ko iti lamisaan. Umay kan, Sir Greg. Ramanam to'y inlutok. Anya dayta? Ramanam Um, Sultupam day ta bisukol. Naramanak daytoy na. Agam, jak malagip no sa dino, kan kaano. Ituloy mo lang tati agsultup iti bisukol. Barang ada malagip mo. Tisabo nga yung kabil mo. Iti flower base iti kalman. Kasla popular kanyak. Daytoy manen bisukol. Kasla manen popular. Asino ka? Mabalin ka di nga ibagam no amunak. Saan mo't anagawid itaabulan ni Nancy? Agawid to siguro Amumad nga impyarda ken kuha na ti restaurant na pagtrabahuan na. Kunana, nga adda kano ipantibos na akadwa na ijay a restaurant. Amangan mo't no istrikto na iti akadwa na. Iso asa na basta makaawid dito. Siguro iso asaan nakaawid. Ay, maikaawak lakit nga road, no mabayag adi agawid. Anya nga ino ang damot nga ron trabaho na. Pangasim. At dalaki di pa kayo naigam iti biyag ko. Ada irwar ko. Kat mingmingam analaing. Sige. Irwar mo na niya dayta. Mabit lang ada iti bag ko. Atoy, kita Sir Greg. Ladawan tinagkasar iti iti karayan. Siyak da ito'y lalaki. Sika da ito'y babae. Lagi paham Greg. Imbagam idi asaksi ti karayan iti ayan ayat ta. Guri ka, ada malagip ko. Ti karayan. Juan, sika ni Nancy. Nabayagan na mailiwakan ka, Greg. Iso nga imayak dito'y syudad. Tapno makaurnongak iti panglepas iti inrugik nga impatakder ko abalay nga imbagam. Nancy asawak. Pakawanan na. No nabayag nga awan komunikasyon ta. Gapoy tinapasama kanyak. Sorry. Bayam nga araw ko pun kay tinayrot. Asawa ka. Dito'y kayo matpama. Mapanak ijay Pilipinas. Anya? Ang amanga no di kanto agsubli ditoy na makapan kay J. Pilipinas. Talaga saan? Bantayak ni Greg ijay. Lawagam ti sumungbat. Tasaan kat akasta ti panagsungsungbat mo. Apay kumaasaan? Ay, mo ka na, Cora. No anya ti kayat mo, ipapilit mo. Anya pa ngay, kayat ko nga ron. Da kayon ati mangimanihar dito tada kami mat kini Greg ijay Pinas. Ang masurutam ka di pa, itituturo nga medyo Pilipinas. Ay napapa, nalakalaang amasurutan. Namin adu tayo mat anapan idi ubi nga.
ipadakkel ko tila dawan. Ket ikabil ko tila misahan ko. Saan ko nga inikat day taladawan iti bag ko? Di ti pangipapasak iti iliw ko. No sumkan ti iliw ko kan ka. Kanayon ko aming mingan day taladawan. Agyaman akmat kan ka. Tayo ti kasya kaunday, adi ka inawagan, kat di ka simuko. Napudno ti panagayat ko kan ka, Greg. Nang namnama ak iti karim idi, iti igid ti karayan. Napudno ak iti dayjay ngayon karek, Nancy. Uray mano atawan ti aglabas. No napudno ti panagayat. Saan amanasanas iti panaglabas ti panawan? Pudno timbagam. Kasla karayan nga uray tambakam. Aglupyas tulata nung umato ti danong na. Dayto yun ti restaurant nga patakder ni Papa. Iti sigod nga ayan ti balay dalolak ini. Ay, umunagak. Kat sa pulak ni Greg dito onan. Kuna tinagdamagak adito'y kano ti pan naka-opisina ni Greg. Umunagak latang. Saan mo't anak katrang katiruangan? Ay, idoron ko. Anya ti makitak. Ladawan ni Greg kat adda kadungan na a babae. Nagkalaysada ka ni. Saan ang mabalinda ito eh? Sino kayo ka di, ma'am? Apay nga imunag kayo iti panaka-opisina ni Greg? Siyak ti asawa ni Greg, ijay Taiwan. Adamot ang trabaho ti anak ko iti syudad, kabagis. Nasaya at mat kabagis. Imbaga, taadan trabaho na. Barang makasarak mo't ijay tinapintas agasat na. Tarigagayak mat ti panagbaligi na iti biyag. Ay sapay kuma. Saan danto kumamot nga itarayan? Apay kumamot nga itarayan da ako nam. Adang amin di tatikas la nakaswerte. Ngam saan mo't gayam, ta malas mo't gayam. Ay na, lapdanak. Ta mga numaarabis ko ti kasangsangok akabagis ko. No kasta, sikat ti mangibagbaga nga asawa na ka, idi na amnesia? Nakaamam dita. Makitam ka di ti babae di taladawan. Siyak dayta, kat nagkalaysa kami, sakbay anapan ni Jet Taiwan. Kaya't mo asawan. Agasawa kayo kini Greg. Apay nga da ka dito opisina ti restaurant. Siyak ti dinutukan ni Sir Leo, akas assistant ni Greg. Ayan nga rod ita ni Greg. Aday dya kusina. Imayak lang ditoy. Tada na kay baga nga da simrek ditoy. Sige, panawan ka pa. Diyay samot agnagan ti Cora ti simrek ija opisina. Kaing ingas na tila dawan ngayon pakitam. Pinaypaysuna ti simurot diti Pilipinas. Agam di kagdanag. Tailaw-lawag ko kuana asika ti pudno nga asawak, Nancy. Saan arumbang ti naramid na? Gaputan na amnesia ka? Imbaga na nga asawa na ka? Isugayam nga dayo latatirek na kuana. Ura imbaga na nga agasawa kami idi. Apay a pinagparang na nga agasawa kayo. Di na magkukuan na dayta. Angam, payaman. Intakit di. Agpakadatakan ko na. Tadamang bantay dito yung restaurant. Agawid ta pa iji away. Nasaya tay may ka. Tapno makapakada kami. In kami pa umiliw kadagiti dadakkel mi iji lugar mi kaninansi nga asawak. Pasensya kan. Adagayam asawak. Anya, sinurot ka dito eh. Ngam agpakada kayo. No sana kan aksidente, nabayag ko maanagawid ak iji lugar mi. Itis sidong ti ayatak nga asawa. Sorry. Panawan da kayo, pay. Tagawid kami, pay. Ingkamin.
Kumaikan, Nancy. Una yan. Awan gayam ti makarakrak iti napudno nga ay. Ang subli aklangan ni Jay Taiwan. Bye-bye akida nga agasawa.